Kajet Andas, akın, jazuşu. Parasat şolu, altı jol ölen, ötken künde belgi var, Ulu Dala Şejiresi attı kitaptardın avtoru. Oyanatın, jürektegi san arman, Murattar köp, bizdin şırttan när alğan. Öz elinden pana tappay kelgender, Tanıs tapkan, menin darhan dalamdan. Osu jerde orpaqtarın örbetip, osu jerde bakıt şamını jağalgan. Ötkün künnün ayta versem sırı köp, jasın oylar janarımda turu dep. Ауған жұрттан отырықты қазақтың дархандығына бөлінбеген бірі жоқ. Расында, аңғал саңғал жабусыз, халық бұзау, мәрттігіміз ірірек. Сақта тәңір, көңілдерден мұңсынген, дәуірлерден сағынышпен күрсінген, ата-бабам қаңтарылып кермеге, қиылса да қапияда қыршын дем өзгелерді, Өзегінен теппеді, өзі азап тартсадағы күншілден. Сайын дала баурайларын қасқалап, жанымызға жара салып жаттазап, отан үшін опат болып от кешіп, атомға да кеуде тосып ашқарақ, жатсақтағы қоңсы қонған жандарға қабақ шытып, көргеміз жоқ жатсанап, я солай. Я солай сүттей үйіп бірлігі, кете берді көп ұлттардың тірлігі. Басқаларда мұндай бейқам жағдай аз, ең алдымен ағайын жұрт біл мұны, өйткені, дос, қазақ елі қашанда, береке мен ынтымақтың түндігі. Көктөбе, екі күннің алдында көктемеді. Жүректегі біраз ой, көктебеді. Бүгін қайта сараяз сақылда да осы аяздың жоқ еді көп керегі. Амалғанша қамалдым кабинетке, көріп қайтпақ болып ем көктебені. Орындалмай өкіндім бір арманым, бұл сапарға осылай бара алмадым. Жолдан олжа іздеген журналистпін, күтіп жүрген үмітшіл елді ойладым. Заман қанша үркенді, Болғаны мен шешілмейді екен ау қолбайлауым. Табылмайды тірліктің бекер емі, үміт қана көңілді көтереді. Төрт маусымы сияқты өмірімнің әр кезеңі өр оймен өтеледі. Бірақ мына қыс күні көктөбеге қаншауған мен аңсарым. Не керегі? Ақындық, азаматтық құштары боп, Құлашты алыс-алыс тастадым кеп, жанымды бейік мұрат желпіндіріп, қомдадым қанатымды ұшқаным жоқ. Тарих пен таным мен үндесермін, сондықтан да сеніммен бірге өсермін. Сарышынақ боп тағдырым тұра бермес көктем келер өрлікті гүлдетер күн, жазым өтсін, жемісім, піссін күзде, көктөбеге, сол кезде бір жетермін. Құлатүз, құлатүзде, құлан жортып, құлапнар, өзен тасып көл толқиды бұлақтар, сыңғыр-сыңғыр аққаны мен ғажабы жер танабын, жіпсітеді жылап қар, бірақ сол далада беймәлім жандар байтын бір керемет қуат бар. Түсінбейсің. Түсінуге тырыстым. Көңілімнен көлбе ұшып бір ұшқын, шүңетіне батып кете беремін. Ой жетпейтін оңашалау қылықтың, десе дағы беймазалау тіршілік, тынысымен өстім, өндім, шынықтым. Сондықтан да жаным менің кемелді. Санамды сән, Желкенімді жел өрді, дауылға да жауынға да соқтырмай алға сүйреп, кетіп барам кемемді. Біреулерге жақпай қалсам мінезім,
adaldığım tamsandırıp bireude. Ömür degen osekin koy, osekin. Minut sayın kubulatın besekin, şolak etek, belsendini jau etsem, köngülü nar jigittermen dosekem. Mandayıma osu şığar jazganı, eş nerse jok bül dünyede tepeten. Ney turgan men, aulak menen angaldık, köp nerseni ülgetpeymen arman gıp. Alda barmap körmesem de eşkimde, alayakka talay ret aldandık. Ğımırımda buyurganğa şükür dep, jürüp kelem, jibin üzbey jalgapnıq. Osu şığar mandayıma jazganı, tirşiliktin bilmeymin, köp be, az bene. Küйбен-күйбен күн көрістен көз ашпай, өтіп жатыр өмірімнің маздағы. Қыста келді. Өзгеретін түгі жоқ, жаным да жүр, жоспарлар сол жаздағы.